Il était une fois, dans un royaume où les montagnes se dressaient comme des sentinelles silencieuses et où les rivières scintillaient comme des veines d'argent, un prince au cœur aussi noir que les nuages d'orage qu'il admirait. Jeune et beau, il avait des yeux qui lançaient des éclairs et un sourire acéré comme une lame, mais son âme brûlait d'une ambition insatiable, un désir de régner non seulement sur son domaine, mais sur le monde entier. Son château dominait le pays, ses flèches perçant le ciel, ses salles tapissées d'or arrachées à ceux qui l'écrasaient sous sa volonté de fer. Le prince ne se souciait ni d'amour ni de pitié. « Le pouvoir est mon Dieu », proclamait-il, sa voix résonnant dans la cour, « et je plierai tout à mes ordres. » Il rassembla une armée, féroce et immense, leurs armures cliquetant comme une tempête d'acier, et partit à la conquête. Village après village tombait, leurs champs incendiés, leurs habitants enchaînés, leurs cris avalés par le vent. Des rois s'agenouillaient devant lui, leurs couronnes roulant à terre, et le prince riait, son trône s'élevant sur les dépouilles de la guerre. Bientôt, jurait-il, les yeux fixés sur les cieux, même Dieu s'inclinera devant moi. Son ambition s'étendit au-delà de la terre. Il ordonna à ses forgerons de construire une machine prodigieuse, un vaisseau ailé de fer et de feu, son ventre grondant de canons, ses voiles noires comme la nuit. « Je vais prendre d'assaut les cieux », se vantait-il, et revendiquer le royaume des cieux lui-même. Son peuple tremblait, leurs prières étouffées, tandis que le prince s'élevait, la machine hurlant à travers les nuages, son ombre ternissant le soleil. Des anges, radieux et sévères, l'accueillirent aux portes du paradis, leur voix tonnant « Retourne d'où tu viens, mortel, car ceci ne t'appartient pas. » Mais le prince ricana, tirant ses canons, leur détonation résonnant comme la fin des temps. Les cieux répondirent. Un seul ange, aussi petit qu'un enfant mais puissant comme une tempête, s'avança, ses ailes scintillant de lumière. Dans sa main, point d'épée, mais un brin vert, une humble tige d'herbe. Le prince éclata de rire, sa voix tonnant au-dessus du vacarme. « Tu crois m'arrêter avec une mauvaise herbe ?» se moqua-t-il, visant ses armes. Pourtant, lorsque l'ange lança le brin dans la machine, celui-ci grandit, des lianes se tordant, des racines s'enfonçant, des vrilles vertes s'insinuant dans les engrenages et l'acier. Le vaisseau gémit, son feu étouffé, ses ailes se brisant comme des os fragiles. Il s'effondra, étoile filante de ruines, s'écrasant sur le château du prince dans un hurlement assourdissant. Le prince émergea des décombres, son armure cabossée, son orgueil en sang. Son armée gisait dispersée, son trône réduit à un tas de gravats, ses rêves écrasés sous le poids de sa folie. Au-dessus, le ciel s'éclaircit, les anges silencieux, leur jugement achevé. Mais le cœur du prince resta inflexible. Il brandit le poing vers les cieux, sa voix rauque de défi. « Je me relèverai, jura-t-il, et je conquérai encore. » Pourtant, la terre avait d'autres desseins. Des ruines jaillit le brin vert, devenu une forêt de lianes, l'enlaçant étroitement, le tirant vers le sol qu'il avait ravagé. Le royaume regarda le prince disparaître, englouti par la terre même qu'il avait cherché à dominer. Les lianes fleurirent, des fleurs rouges comme le sang, blanches comme la paix, un requiem silencieux pour son règne. Son nom s'effaça des lèvres, son château s'effrita en poussière, et le peuple reconstruisit, leur chant s'élevant là où ses bannières avaient flotté. Le méchant prince était parti, défait non par la force, mais par la plus petite des choses, une herbe, un murmure de la puissance de la nature, plus grande que tout son acier et son feu. Et si vous parcourez ce pays aujourd'hui, dit-on, là où les lianes poussent drues et où le vent porte un faible écho de tirs de canon, vous pourriez entrevoir une ombre dans le verre. Un prince enseveli, son ambition une mise en garde gravée dans la terre. L'orgueil qui cherche à rivaliser avec le divin chutera, humilié par la plus humble main de la création.